Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Кыӵе сиён-юонъёс вуозы табере ӝӧк выламы? Россиен кутэм санкциосъя асьсэлэсь мылкыдзэс веразы элькун министръёс. Куазь кезьыт улӥз, чечы ӧжыт люкаське. Таӵе йылпумъянъёс лэсьто мушкасьёс чечы спас азьын. Лудӟи-шудӟиысь ческыт сиёнэз веръяз Надежда Николаева. Туэ 22-тӥзэ аслэсьтыз ӧсъёссэ усьтӥз «Шундыкар» лагерь. Отчы сюрон понна 120 пиналъёс чурыт конкурс пыр ортчизы. Александр Соловьёв мылкыдзэ вераз Ижкарын одӥген ӝутӥськись пӧртэм пумо юртъёс пумысен. Начинаем проблемы создавать. Нет у нас спортивных площадок, нет у нас парковки машин. А как, где они будут? Мы столько точечную застройку здесь сделали, что действительно уже некуда идти. Поэтому я категорически против точечной застройки. Александр Соловьёв вераз, али ужкагазъёс дасясько одӥген пуктӥськись юртъёс пумысен Ижкар кивалтӥсьёслы. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь пусйиз на, со Гоголь нимо бульварын но лэсьтӥськон ужъёслы пумит. Татын шутэтскон инты луыны кулэ, шуиз Александр Соловьёв. Кар администрациен та пумысен вераськон вал ини. Кыӵе сиён-юонъёс вуозы табере ӝӧк выламы, кытысь вуозы чорыг но бакча емышъёс? Россиен кутэм санкциосъя асьсэлэсь мылкыдзэс веразы элькун министръёс. Сӥль, нянь, бакча емыш но йӧллэсь лэсьтэм продукция. 90 процентэз та сиён вузкарон ӝажыосын асьме дорын лэсьтӥське. Басьяськисьёс уг ӝожтӥсько, луонлык вань палэнысь ваемзэ басьтыны. Нош кулэ каро асьмелэнзэ ик. Удмуртия вань продукта, тани шуиськом, йӧл, сӥль, курегпуз, мукетъёссэ, ваньзэ поттӥськом тырмыт. Тани йӧлэз ке шуоно, медицинский норма лыдъяське 340 литр. Россиын 260 поттӥське, нош Удмуртиын 480 литр поттӥське. Йӧлмы но тырмыт милям, сӥльмы но тырмыт, курегпузмы но тырмыт. Но соин ӵош санкциос улэ сюрем сиён пӧлысь ог люкетэз дорамы уг поттӥськы. Кылсярысь, чорыг. Со асьме доры вуэ Норвегиысь но Евросоюзэ пыриськись кунъёсысь. Но вузкаронъя министерство но оскыто, чорыгтэк ум кыле, сое вуттозы шунды ӝужан палась. Ум кыле апельсинъёстэк но, мандаринъёстэк но. Цитрусовые. Поэтому бакчевые, поэтому мы думаем и работу проводим по восстановлению связи со Средней Азией, особенно с Узбекистаном. Яблоки нам могут поставлять и Корея, и цитрусовые, и Корея, и Китай, и другие регионы, государства, которые имеют возможность такую. Секытгес луоз кафеослы но ресторанъёслы. Кылсярысь, паста лэсьтыны кутӥське нимысьтыз сыр. Сое ваё Европаысь, мукетыныз воштыны ӧз быгатэ ке, пӧраськем менюысь оло ышоз но. Но вузкаронъёслэн но кафеослэн кузёоссы оскыто: матысь дыре дунъёс уз ӝутӥське. Югдурез чакласа возё элькун кивалтэт но. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ элькунмыя пудо йырлы быдэ 19 центнерен сиён дасямын. Чакламлэсь 85 процентэз куро люкамын, 80 процентлэсь ятыргес силос гбуосы тыремын, сенаж дасян 100 процентлы быдэстэмын. Ӵелыт-пусъёсты шараяз туннэ элькунлэн кивалтэтэзлэн тӧроезлэн воштӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Коробейников журналистъёсын пумиськылыкуз. Кивалтӥсь верамъя, пудо сиён тырмыт дасямын луоз. Кукуруза утялтэмын ӧвӧл на, нордӥ турын ӝутскемын. Соос вӧзы ватсаськоз на фураж. Ю-нянь утялтон ужъёс ӝегасагес мыно. Тулыс кӧс улэмен, собере салкым возиськемен, юос одӥг кадез ӝутске, огдыре ӧз вуэ. Соин ужъёс кык арнялы бергес кутскизы. Куд-ог ёросъёсын соос али но мытэмын ӧвӧл. Туннэ 11 процентэз гинэ юос арамын-кутсамын. Элькунмыя гектарлы быдэ шорлыдын 18 центнерен ю-тысь люкаське. Чечы спас азьын мушкасьёс ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс лэсьто. Кылем арен ӵошатыса, туэ та ческыт сиён ӧжытгес люкаське. Герӟаськемын со куазен. Мушъёслы трос чечы поттон понна куазь уин 19 градус шуныт возиськыны кулэ. Нош та гужеме ӵемысь дыре уин температура 5-7 градусозь усьылӥз. Озьы ке но, чечылэн ӟечлыкез вылын со уз шӧдӥськы. Можга ёросысь Лудӟи-Шудӟи гуртысь Логиновъёс но нырысетӥ чечызэс веръяса вуттӥзы ни. Соосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Тани та уморто пичи пимылы, Паша нимо. Бераз ик гожтэмын Паша. Логиновъёслэн семьяязы котькудӥзлэн аслаз умортоез вань. Тужгес трос чечы сётӥсез пичи пизылэн, Пашалэн. Али со зарезь дурын шутэтске. Умортоез атаезлы, Рудольф Логиновлы, оскемын. Мушъёсын вырыны воргорон пенсие потэм бераз кык ар талэсь азьло кутскиз. Туннэ со 20 умортооссэ учке. Выль чечыез Логиновъёс веръязы ини. Чечы удалтэм, но кылем арен ӵошатыса ӧжытгес. Туэ кылем арын сямен туж ӧжыт. куазь туж алама. Муш сомында ик, а урожаез ӧвӧл. Выделять уг каро, сяськаос выделять уг каро нектар. Бичан нимае. Уг шедьто. Специально кизиськом турым, мед пӧтялозы шуыса. Логиновъёслэн выжызы мушъёсын 50 ар пала выре ини. Ческыт сиёнэз асьсэлы но чыжы-выжыоссылы люкало. Куд-ог дыръя вузаны но шеде. Умортоосты валтӥсез учкись Лидия Логинова. Сое мушъёсты яратыны картэз дышетӥз. Та ужен трос аръёс ӵоже выремез улсын мушъёсты утялтонын аслаз амалъёсыз но кылдӥзы. Мушъёс чылкытэз ярато. Соин ик котькуд тулыс умортооссэс мисько, вошъяло. Пересаживать кариськом чисто виль, не виль, а чылкыт миськылыса. Ну, сэре мар, отын рамка тыриськод кӧня кулэ по приплоду. Рамка пуктӥськом да вощина тыриськом, пиосыз ке пото. Соослы вощинаез пиналъёс уже поднять каро. Уже секыт трос. Вовремя кулэ карны. Чечы поттон бордын Логиновъёс быдэс ар ӵоже тыршо. Ужзылы йылпумъянъёс чечы спас дыръя лэсьто. Та нуналэ соос быдэс семьяенызы бакчаязы люкасько. Выль чечы веръяло но самоварысь турын чай юо. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спортъя но лулчеберетъя выль огет усьтӥськиз Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртын. Отчы пыре школа, культура юрт, нылпи сад но трос пӧртэм ужрадъёсты ортчытъян площадка. Огет туннэ нуналлы рос-прос ужа ни, клублэн ужан радлыкез но толэзьлы азьпала дасямын. Баграш-Биграосты ёросысь тужгес кырӟась калыкен нимало. Кырӟало, хоре ветло пиналъёс, ужась адямиос но арлыдоос. Куинь ар ӵоже крезьгуръя коллективъёс вуж сиськон юртын интыяськылӥзы. Выль клублы шумпотонзы мертантэм. Умой милям клуб ласянь. Кырӟаськом ми удмурт кырӟанъёсыз, ӟучъёссэ но кырӟаськом. Вот. А клубмы ай, это, столовойын ай заниматьським, вуж столовой лэсьтӥзы, соин ай. Ну, ми кельшем, милям кылмы даже ӧвӧл милям вераны шумпотэме, шумпотӥськом ми туж со. Выль юртлэн усьтӥськоназ пыриськиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв но. Покчи кырӟасьёслэсь репертуарзэс эскериз. Выль клуб арняяз куать нунал ужалоз. Нуназе пиналъёс, ӝыт крезьгуръя коллективъёс, шутэтскон нуналъёсы шулдыръяськонъёс. Юртэ ёрос центрысь дышетӥсьёсты но нимысьтыз нуллыны чакламын. Луозы районысь но ужрадъёс, тросэз ортчылозы татын. Егитъёсмы луоз дискотекаос, кружокъёсмы луозы вокальный, кырӟаны дышетом, эктыны. И Пурга районысь ещё ветлозы на педагогъёс, дыши, музыкальной школаысь тоже. Спортлы но Баграш-Биграын нимысьтыз саклык. Выльдэм коробказы хоккеен шудыны чакламын ке, гужем но со буш уг луы. Пиналъёслы инты гинэ мед луоз, шудон амал шедьтозы. Нырысетӥ куарусёнлы нош хоккей борды рос-прос басьтӥськыны чаклало. Туэ дышетскон арын ми малпаськом усьтыны хоккейной секция. Отчы шумпотыса ветлозы пиос, нош нылъёсмы, соослэн ваньзылэн вань конькиоссы, тоже шумпотыса татчы ветло портылыны, искыланы. Баграш-Биграын кадь спортъя но лулчеберетъя огет азьланяз котькуд бадӟым гуртын луыны кулэ, пусйиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Пиналъёслэн ас мылкыдзыя быръем секциосы но кружокъёсы ветлыны луонлыкъёс кылдытоно. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кварсан улӥсь беженецъёслэн нылпиоссы нылпи садэ но школае ветлозы. Интыысь дышетсконни пиналъёсын тырмытэмын ӧвӧл, озьы бере кутыны быгатозы вань дышетскисьёсты секытгес нылпи садэн. Дышетонъя министрлэн воштӥсезлэн Зоя Суворовалэн верамезъя, нылпи садлы чаклам группаос усьтэмын луозы техникум инъетын. Воспитательёс вань, пиналъёсын соос нуналаз 3-4 час ужалозы. Али Кварсаын 24 пиналъёс уло, но лыдпус воштӥськыны быгатоз. Матысь дыре ини возьмало беженецъёсын эшшо одӥг группаез. Тодмо луиз вылез лулчеберетъя финн-угор шоркар, со Эстониысь Обиница. Вераны кулэ, та туэ вожвылъяськонэ куать курон сётэмын вал. Соос пӧлысь ньылез Россиысь: Венгриысь Веспрем кар но Эстониысь Обиница. Пусйыны кулэ, Обиница вожвылъяськонэ кыкетӥзэ пыриське ини. Ортчем арын вожвылъяськонын вормиз Шаркан ёросысь Быги гурт. Татын ар ӵоже пӧртэм тунсыко ужрадъёс ортчизы. Огшоры удмурт гурт туризмъя зэмос площадкалы пӧрмиз. Проектлэн кичӧлтӥсез — «Мафун» огазеяськон. Туэ 22-тӥзэ аслэсьтыз ӧсъёссэ усьтӥз «Шундыкар» лагерь. Отчы сюрон понна 120 пиналъёс чурыт конкурс пыр ортчизы. Таиз радэ шаерысьтымы сяна, лагерьын шутэтско бускель улосъёсысь удмурт нылпиос но. Шутэтскем сяна, пиналъёс суредаськон, литература, дизайн, видеоискусство, гожъяськон но трос мукет удысъёсъя тодон-валан люкалозы. Шунды нылъёсын но пиосын пумиськылӥз Вероника Ваулина. Таиз со ик персонажед, да? Эмоциосты суредады. Суредаськон отрядлэн ӧнерчиез Михаил Николаев пиналъёсын удмурт комиксъёс бордын ужа. Туннэ суредаськонын та ӧр вӧлмемын ӧвӧл. Серемес суредъёс бордын ужаны капчи ик ӧвӧл, вера егит ӧнерчи, но туж тунсыко. Сыӵе суредъёс — со быдэс история. Во-первых, со художник, во-вторых, сценарист, оператор, режиссёр. Со комиксъёс туж тунсыко, малы ке шуоно, соос, ну, на стыке трёх искусств: литература, изобразительное искусство и кино. Со сразу куиньзэ объединять каре. Нош та мастерскойын пиос крезь лэсьто. Бӧрысь дышетскозы шудыны но. Азьвыл аръёсы «Шундыкар» лагерьын крезь отряд ужаз ик, туэ нош ик сое улӟытӥзы. Пиослэсь бере уг кылё нылъёс, егит дизайнеръёс. Соослэн ӧнерчизы Ксения Ворончихина пиналъёсты вуриськыны дышетэ. Этнический узоръёсыз луозы и сыӵе удмуртэсь, ну, со современный платьяос кадь, но в то же время удмуртэз отын луоз. Кырӟанъя, фольклоръя, литературая, видеоискусствоя, журналистикая — оглом 10 удысъя пиналъёс тодон-валан люкало. «Шундыкар» лагере вуизы бускель улосъёсысь но удмурт пиналъёс. Соослы лагерь удмурт кылэз волятыны луонлык кузьма. Ми туж эшъяськимы, ми ини, ну, одӥг кылын вераськиськомы. Мон татын туртӥсько кызьы ке но вераськыны, кызьы тӥляд татын Удмуртиын верасько. Мон пичи гинэ дыши ни, но милям отын мукет сямен пичи гинэ верасько. Диалектэн. Ага, диалектэз мукет. Котькуд аре сямен ик, туэ но лагерьлэн тунсыко пуштросэз. 10 нунал ӵоже пиналъёс вож шудлэсь ватоссэ утчалозы. Котькуд нунал милям нылпиос ужрадъёсы пыриськыса калленэн мыно со вож шудлэн ватосэз доры. Вож шудлэн ватосэз луоз милям символмы, шуыны луоз ни, «Шунды» огазеяськонлэн шундымумы. Кин шедьтоз со, кыӵе отряд шедьтоз со шундымумез, со луоз тужгес но усто. Озьы ик котькуд нунал быръиськом тужгес но усто нылпиез, солы сётӥськом ибырвесь. «Шундыкар» лагерьлэн ужам емышъёссэ адӟыны но, киын кутылыны но луоз. Суредасьёслэн комиксъёсынызы бичет поттозы, нош литература отрядысь пиналъёслэн кылбуръёсынызы. Озьы ик дизайнеръёс удмурт дӥсьёсын коллекция возьматозы. Видеоискусствоысь пиналъёс удмурт крезьгур клипъёсын шумпоттытозы. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та уе шаерын улӥсьёс метеорит зорез адӟыны быгатозы. Туэ азьвыл аръёсын ӵошатыса, соос чебергес луыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Час ӵоже адӟыны луоз 100 котыр кометаосты. Метеоритъёсын зор Гринвичъя кутскыны кулэ уйшоре. Асьме дыре берыктоно ке, со 4 часын ӵукна. Таӵе иворъёс вуттӥзы туннэ йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз пумиталом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.